Amiru ni bakenerete ndwimbo cia mwini uri nkuma noe Kamanu Totu mwari utuku bunthe bwa gukira narua ntere cia Nairobi. Baugite ndwimbo cia Kimiru icibati gutiwa na gwitithua na mbere nikenda gukaria untwire bwa Mumiru. Boniface Mwongera na arari mamburene jau gatutaririe nkuruki. Na history njeru niratigirwe yandikithitue kiathone kia mwini Kamano utuku bwa gukira ntuku ya igoro nturene imwe ndene ya kaunti ya Kiambu. Mirongo na magana ja Amiru ibaramwitikire mwini Kamano bubwega, nyomba yojura, iti biokarira biathira, kirindi giatigwa kiri ja into biona becionera mwago barungamene na inya bainyanirite. Amwe untu bunene bwa kurigania nabu, amwe akirindi kwinyanira, utwe kinya umwe uratijira kana nyana, nontu rwimbo rwakabakabirwa kuuma thaa 4 na nusu cia utuku mwanka thaa 10 cia rukiri. Mimero ya Kamano, nkunyu ciawe ingitene, ibiaramirie mpene, ibiraere mashabiki bawe morio, bamwe batigwa bathambite ruya rwao, na bangi baana baurite mimero ja Mwongera. Kuuma kiri banini, gwita kiri banene, baria baijikene inya baria batijikene, ukuji burakujirirwe, ati Kimiru ki murio, na gukeja kwao jugwita na mbere, jukatheranwa bubwega, babarai, utugwatagwata Amiru kairi. Nkuringa biatho Nairobi for so many years. Mbirigite kiatho king'ana uu 2013. Ira Amiru baingi uju kiathone kimwe, ira mbirigite kwona tugicethaira Amiru babaingi uu o rimwe. Ntumwa ni itumie tumuri kiri Amiru bonthe kuuma Thuchi mwanka Ntunyiri, ni ati Kanyiri kaina wi mwene. Tukamba kwithirwa twina mantu jaja tukuthithia on a monthly basis, jau nandi Kamano atwitite, i mantu mzuri mono, na i mantu jomba ukuria muziki jwetu jwa Miru. Kinya msanii yeyote uretha ba Kikuyu, they support themselves by kwethira ibakwithira baichi market more and more. So, wasanii ba Meru twika market mono, kina Nasizu, babangi, na Kim, twi market. Tukwenda biatho ja bitu bi encourage bibingi, kenda antu bamenya twina potential. Itukara baje inya kiuju, i drummist. Uju ukwona i drummist, indi antu batiji. Athandura aja thatu ntuku. Ii, tukana banjari. Uju ukwona aja i drummist. Tukana banjari na i talent. Ibukwiji? Iuni ndabwira. Nandi uu niu talent cia Miru ikari. Aciujuri tukana banjari acitira gita atia? Cita pull up. Challenge ya artist rimwe ti kurekodi inya ndwimbo. 'Cause baingi barekodete ndwimbo, na bado kumira batije what to do na ndwimbo iriku. Nukwona? So, itukwenda spaces ja iji, na aria artist bakwigua bari recognized, na aria ndwimbo ciao ikomba kuthikirua, na igaita ngugi. Na kiri utongeria bwa thirikari nene gwita bwa thirikari cia kaunti, kirindi kia barumba bathithia uju. Kura icaringirwe, lakini atongeria tutibona irua ri, itukwenda kwona Kathuri Murungi senator wetu, itukwenda kwona Kawira gavana wetu, itukwenda kwona Mpuru Aburi MP wetu wa Tigania East, na itukwenda kwona MP bonthe. Ndenda kwira ayumbe atiri, na leaders ba Meru, iyo ni tusupport antu bana nkoro ya uma, wa musupport nontu no wenda kura. Musupport ni thaa ii. Ti 2026. Arende mecha yu thaa ii. Support iria akwenda i thaa ii. Thaa ii, today. Indi ti kagita ka campaign. Very good. Ukamunengera mbecha ii kidogo. Ari, mwake thaa ii. Kenda umwaka, omba gugwaka kagita ka campaign. Kiri within these 5 years cia thirikari ya Kawira Mwangaza, uria i gavana wetu na batu tumugikite ja atongeria bangi, tukethirwa tukumba ku draft a policy iria igatethia ku establish that center, kenda tukomba gukiria vipaji bietu. One more time, let's go. Kwa karaja, na uringithanitie migongo iu ingi, ndwimbo cia Miru icithitwe cikunkuite o bubwega, na kwombikana nandi mweri juju jwa inana kuma kiri kiatho gia Kamano gia ntuku ya ugoro, na gia Karimi Bruno gia ntuku ya naru utuku, kwombika inkengele. Atwi ta Amiru, tutikwenda kujukigwa ta Agikuu. We must find our own identity. Na nio tukuuga narua, no mwanka, this is just the beginning of what we want to do in future. Batwi turi Amiru, turi na ndwimbo cia Kimiru aki, lakini we Aluo kuu twakubira kibiri, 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 kibiri. Nandi, ruuyu twirara kwa Labaita. Wangapi wanaitwa Kadhambi? Turithigira muntu wetawa Karimi Bruno ruju, irwari i mantu ya Kamanu. Ibo antu a Meru bonthe Nairobi, baria irwari. Na inya baria be Meru, ibo tuthigira. Tukiranie, tukiranie turi amwe. Event ta ino i very important nontu antu bakurutha networking na antu bagu connect with other people in business and in different sectors. Na nandi kurikanitue, aini ba Meru bethirwe bagikukiria maguru jao, baria ti aini nabo ibathaithie bokire bagwate mbaru na inya baine ciao na nkoro intheru, ja Kathambi o Kamanu. Kathambi gakwa, umenye no ngacoka. Rwitwa rwimbo mureo, rwimbo kumata, na ntuku ena rwi ntuku inene mono kiri antu ba Meru na kiri asani ba kaunti ya Meru. Na nandi kumirira ja gwita na mbere, imetho mbonera matumbigirua, kwona ethira antu bonthe bakethira bakija amwe na kugwata asani mbaru. Nkiripotera Ntoshoro TV kuma Jarani Circuit Kiambu, mbitagwa Boniface Mongera.